Bisa jinoe ureueng peugah Teungku bèk politik. Sedangkan tanyoe mandum dari praktek jih, memang apa pun yang terjadi dalam segala lini kehidupan harus libat Teungku. Bak roh nyang kekuasaannya hanjeuet. Ha, teuka trok pemilu hana roh Teungku. Itu dia Teungku. Ha, jadi lôn ka kujok kesimpulan di roh meunoe. Ha, nyoe kan bela-bela klub. Ya. Kan bela klub. Jadi, na sidroe ureueng dalam gampông rencana nak mita dara barô teuma gohlom mupat. Ya. Dara barô gohlom mupat, tunangan gohlom rencana mi, Teungku ka dilibatkan. Ya. Paling kureueng jak tanyong bintang lah. Nah, itu Teungku nyoe rencana keuneuk meunikah na dara barô, lôn pulang-pulang boleh-boleh. Nyai Teungku ka geului cok pulpen. Ya, ya. Bintang. Ka Teungku inan. Ka geukira nama. Nyan ka Teungku karoh. Karoh Teungku, ya. Oleh nyan ka jadeh, jak mé tunangan Teungku lom. Teungku lom. Oleh nyan ka bèk ka bit jadeh nikah Teungku lom. Teungku. Ha, gobnyan peunikah, gobnyan saksi. Oleh nyan jak intat linto barô, intat dara barô. Nyang pujuk Teungku lom. Ha, sama hana soe jok. Ha, ka. Oleh nyan ka lheueh tapeukawen jih ka lahé aneuk miet. Untuk azan bak punyueng aneuk manyak nyan Teungku nyoe lom. Nyoe ka udeb ka? Ya, ya. Bunoe na roh bidan. Oh, bidan. Keu bidan, nyan ka lheueh cok lé bidan, bidan ka hana azan jih. Ha, jadi, oh, watèe cok bidan, bidan bak ijok, ijok bak ayah aneuk miet. Ya, ya. Iya, aneuk miet model lagèe nyang konyeng bak TikTok nyan, itu azan, Allahu Akbar. Itu aku beri bak kubang. Ka? Sama dengan jok Teungku lom. Ya. Ada nyang ku imum nyang azan nyan. Ya, ya. Ha, Teungku. Oleh nyan ka rayeuk aneuk manyak nyan, peutreun. Ya. Cukôp ôk aneuk jih, buet Teungku, akikah jih Teungku. Oleh nyan ka rayeuk aneuk manyak nyoe geupeunikah lom, buet Teungku lom, peusunat buet Teungku. Maté yah jih nyang geujak lakèe, nyang jak ngieng tanda jameun. Nyang jak ngieng, nyang geungieng bintang jameun. Nyoe ureueng nyoe teuntèe ka meuninggai. Ya. Teungku nyoe mantong panyang umu keuh. Meuninggai ureueng nyoe mantong Teungku. Trok lam kubu mantong dong Teungku. Pakon bak pemilu hanjeuet roh Teungku. Di sebuah generasi Teungku na tadi. Bak pemilu hanjeuet. Dari rencana cetak manusia sampai kirém keulayi bak Allah Taala, Teungku dai. Ha, dan mulai malam baroe ka kupeugah. Lôn kali nyoe hana kumeudoa keu ureueng laén. Lôn kumeudoa kali nyoe keu klub droe. Ha, nyan lé ureueng nyang biasa meudoa kamoe kali nyoe. Lôn hana kumeudoa lé keu gob, lôn kumeudoa keu droe. Ha, artinya, bèk saling menyalahkan. Hana bisa tapeugah nanggroe nyoe sidroe. Betul. Kita nyang sabe-sabe tapeugah, sonoe ho keudroe nyoe nyang tukang pisah agama dengan ulama. Nyang peugah geutanyoe, watèe na gurèe-gurèe